czci. Wszystkie narody, całe stworzenie, złoży pokłon przed tronem Twym. Tak jesteś godzien chwały i mocy, błogosławieństwa i czci. Wszystkie narody, całe stworzenie, złoży pokłon przed tronem Twym. Każdy język wyzna, że jesteś Panem, Panem w Twoim zlęknie się. Każde kolano, niebo, ziemia, woda Ci hołd. Twe królestwo od wieków już na wieki trwa. To nawet nie trzeba dyskutować. To najpierw weź przeczytaj jeszcze książkę. I wtedy, słuchajcie, mówię, wiecie, co to dla mężczyzny znaczy? To jest ten ból taki, ja tutaj się zewnętrzne, takie, wiesz, przemyślenia. Ona, nie. A jeszcze najpierw jak moja żona mówiła, oj, czekaj, ty uważaj, bo ty jesteś na granicy ortodoksji, hej. Zaraz będziesz poza kościołem podobnie. Ty weź najpierw te 3 książki przeczytaj, nie? To potem pogadamy. Ale nauczyłem się, że trzeba mieć do siebie dystans. Okej, i skądinąd po to jest żona, nie? Żeby Ci pomogła nauczyć się dystansu do siebie. Żony są cudowne. Znaczy ja nie wiem jak z inne, ale ja jestem wciąż z kobietą, ale to cudownie po prostu. Nawet, czekajcie, już my jesteśmy 16 lat. Niektórzy z Was jeszcze nie mają lat. 16 lat macie? Ale czas. Super, nie? To już jest coś, to już się żyje, to już coś się wie. Bo wcześniej to nie specjalnie. Wcześniej, jak to jest, niektórzy tam się szykują, rzuć na głęboką wodę. Ale na szczęście wtedy człowiek jest niezwykle zakochany, wielu rzeczy nie widzi. To wszystko ma swój czas. Dobra. A zatem soprany